ji̱ thor biɛl la kuɛ mi nan kɛ ji̱ la jak kɛ wä ca yi bi na ɛ kuɛ. So takɔ kɛ ciɛ takɔ kɛ ɣeth rɛy thor biɛl kɛ wä dhɔra mɛ ca yɛ thil mɛ leth. Ɛ la leth mɛ thil kɛ jɛ rɛy thor biɛl kɛ leth thil kɛ jɛ rɛy cieŋ di ji̱ kuot. So kɛ kɔc da̱ŋ mi jɛ but ɛ bɛ kɛ kɔc mi jiɛɛn. Ɛn jɛ ɛ kɔc mi jiɛɛn, kɔc mi jiɛɛn nɔ. Ɛn jɛ nɔ kɔc mi jiɛɛn, kɔc mi bɛ yɛ lɔŋ kɔc dhara. So cieŋ ci but ɛ bi thor biɛl ɛ kɔ raar mi jɛ thor bil. La nɛn kɛ ni tolɛ. So ŋi̱i̱c jɛ wun thor bil ɛmɔ tɛ do̱r tɛ wä tɛ jɛl. So ɛ jɛ nɔnɔ ɛ cɛ ner yɛn wä rɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw, ɛ cɛ ner kä Uganda, kä Kenya, kä Africa in general, kä Ethiopia. Guanan te nɛ kɔn thin cɛ ner kä Ethiopia. Cɛ ner kɛ yɛn wä rɛ Ethiopia mɛ North Sudan te kä kɛm. North Sudan kɔn te kɛm ni ti kɔn te kä dhɔr cɔal Tharpam kɛnɛ Panyindɛ, cɛ lɛr kä malɛ jɛ Nuɛr diaal wuni. Kä cɛ lɛr kä malɛ kɛnɛ diaal kɔn ti a kɛm ni kä Kenya especially. Mani kɔn ti kɔn rɔm kɛ gaat kä Kenya, ti rɔm kɛ gaat kä Kenya. Cɛ lɛr kä malɛ mani kɔn rɔm kɛ rɛn, mani kɔn ni ti rɔm kɛ gaat wä cɛ lɛr kä malɛ. Ɛŋɛn bɛ moru ni dee tɔn ni cɛ lɛr kä malɛ. Cɛ lɛr kä malɛ. Bä yɛ moc kɛ bä bial dɔn kam kan wä kɛ news, banɛ wä kɛ news. Ca kulɛ wä tɛkɛ gar kɛl mɛ te rol mɛ kɔc kɔc mɛ te nɛy thin. Ca kulɛ wä kɔc rol mɛ yɛ ben. Mɛ ci raan ci ku ca wä mi dan tɛkɛ gar mi duɔr kɔc cɛ mi dan mi lar yi cɛ dee ci kulɛ wä tuk. Dhɔrɛ mɛ mi ci raan wä tuk la nɛ ni tuɔl mi tɛ tuɔl mi bɛ raar nɛ kɛ jɔk nɛ yi tuɔl thor biɛn ŋi̱n yɛ raar mi cɛ duɔr cɛ pɛn. Kɛ thok Nuɔri min di̱i̱t kɛ cɛ go̱o̱r nɛnɛ bɛ naŋ kɛ thok Nuɔri min jiääk na bɛ naŋ kɛ thok Nuɔri min di̱i̱t bialɛ wa bialɛ wa lɛ lo̱c yɛn kɛ mi ci raan guic mi kɛ te tol mi ci tol nɛ kɔn kɔc ɛmɛ tol kɛ manal. So mi ci nɛnɛ ci tol ɛnɛ kɛ jɔk ɛnɛ ram mɔ that mean cɛ yiëë nɔ kɛ jɔk ɛ la bɔ cɛ yiëë nɔ kɛ piny ram mɔ so jɛ na. Ɛ jɛ nɔnɔ so ɛ jɛ nan dee lar yɛ nɔnɔ ɛ jɛ dee kuɔn yɛ. Dhɔr mɛ cɛ dhɔr mɛ yi ku thok pan mɛ ruac yi la ben tu raan ɛnɛ mɛ ruac yi nɛ nyɛ nɔ dee pɛn taarɛ thok. Bɛ taarɛ pɛn dee nɛ tu bɔɔdɛ mɛ ben ɛ jɛ raan. So ɛ dhɔr mɛ bɛ yɛ lɔŋ ɛ dhɔr mɛ jiɛ. Ɛ kɔc dee mi yɛ wurɛ bɛ kɛ kɔc mi jiɛ. Ɛ jiɛ nɔnɔ. So mi cia cuɔ̱ŋ yɛn a gar mɔ tiam mɔ ŋä tiam mɔ ŋä nɛ yɛn a gar mɔ. Ɛ kɛ yɛn a nyam mɔ mi jɛ tɛ tuɔl mi kual mi jɔɔ yɛn a bɛ piny yɛn a bi ni ji̱n bɛ ku jiɔ nyam mɛ kä mɛ tol mɛ kɛ jiɔ gar ɛ kä mɛ tol mɛ. Ku ran jiɔ nɛ kɔ bia ka yɛn a jɛ ku. It is the way it is. Jɔwdä. Jɛ tɛ nɔ jɔw tɛ ŋä ni gɔaa nɔ jɔwdä tɛ. Jɔ jɛ gɔaa tɛ mɛ jɛ ka mɛ jɔwdä. Cɛ kɛ ner yɛn diaal cɛ lɛr kä mal guath ni kun diaal yɛn cɛ lar cɛ dhɔl cɛ kɛ ner kä Ethiopia cɛ kɛ ner kä Kenya ŋuan diaal. Kä cɛ ŋuan ner kä Libya kä cɛ ŋuan ner kä Tunisia bua cɛ thi ŋuan diaal ka mɔ gua mi share jɛ. Ŋuan mi a lar yɛn cɛ la jɔ yɛn video la share jɛ. Video mi cia share. That's the most important. That's the jɛ la gua kä video rɛ video gua kɔ share jɛ. Cɛ gua kɛ ŋuan mɛ kɛnɛ mɔ mu ram kɛ tham kɛ mɔ cɛ kɛ tham yɛn diaal cɛ kɛ yɛn daŋ wal mi cɛ tham di cɛ kun. Bɛ jɔy wä video mɔ nɛ nɛ jɛ nɛ kuɔc kɛ jɛ a ji̱ cieŋ. Cɛ rɛ kɛ mɔ ca ŋä mɔ mɔ dal wä mɔ ki than na ca ŋä mɔ. Ti kɛ lɛ ŋɛr wä thuɔk. Ca ŋä mɔ nyɛ la bu rɛ thuɔk. This is how it is. Cɛ lar jok na cɛ lar mi a lɛ rɔɔdɛ cɛ lar jok. Kɔn a wä kɛ news. Ko cia rɔ mi dee diaal bɛ ni ne di 200 diaal bɛ ni cia rɔ. Cɛ bi ne di ne wä bi wä kɛ 300 kɛ 500 diaal wä bi ne wä ne ni di kɔn diaal wä la 500, 600 ne wä ne. This is how it is. Ko cɛ gor bɛ la kɛ thok bɔrɔn bol kɛnɛ thok cɛ gor bɛ la thok bɔrɔn bol kɛnɛ thok Malay ŋuany. Ko pa bu la di jɛ kɛ thok bɔrɔn bol kɛnɛ thok Malay ŋuany. Jɛ kɛ cɛ na ni cɛ la de. Cɛ ŋa naŋ rɛy ruac. You know, cɛ di naŋ cɛ ŋa naŋ rɛy ma ca kɛn na ka na respect kɛ ba bɛ la thok bɔrɔn bol di. Rɛy dɔ ko bi jiram na ni cɛ. Kä cä kuɛth ni ji̱ nɛy ti kɔn ti gua̱th ni kɔc kɔc cä kuɛth ni kɛ lat ni thuɔ̱k kɛ gua̱th ni kɔc kɔc diaal kɛ Western world. Jɛn ta̱a̱ jɛn nɔ cä kuɛth ni kɛ mi ci kawaja ni tuulɛ ŋäcni jɛn kawaja mi kuäär kawaja jɛ puc thi̱n ɣöö tuulɛ mɔ cɛ la puc thi̱n ɣöö tuulɛ kɛ jɔk ɛ mɔ cɛ puc thi̱n kawaja lɛr jɛ normal. So mi ci kawaja ni tuulɛ cu jiök kawaja kä bi tuulɛ. Ci kac ci la lar kac mi jiɛk kɛ cɛ gɔaa cu jiök kawaja kä mi tuulɛ mi yɛr mi waŋ. Ko mɛ nɛ kɔn i̱ wal kä di kawaja gui mi tuulɛ gar kawaja kä mi waŋ mi kä mi waŋ jɔk lɛ mi gar kawaja gar gui jɛ kawaja waŋ gar. Ci waŋ ni jɛn mi cɛ ca dhɔr mi ɣöö tul na jiɛk ɛ dhɔr mi bɛy. Kɛ ɣɔk ɛ tul. So mi ci kawaja nɛn cɛ tuul cu la gui yɛn ɛ ɣöö tuul mɛ bä ɣɔk dɔŋ cɛ waŋ ciɛ dee jiök kawaja ci bi̱i̱du waŋ. Ji̱n ɛ bi ji̱ cɛp ni mi wi̱i̱ bɛ ro̱l kawaja ni cieŋ kɛl. Ji̱n ɛ bi ji̱ cɛp ni bi kawaja jiö ji̱n ɛ tuul i̱ ci waŋ ci mi jiɛ cɛp ni. Ko kawaja dhɔra ma wi̱i̱ jiö ji̱n tuul i̱ ci waŋ bɛ gaak ji̱ bɛ jiö, what do you mean? Bɛ jiö, this is the way it is. Bia ka ɛn jɛ bɛ wee ci abuse. So cieŋ kɛl cu kawaja bi jiö kawaja i̱ tuul. Mi wi̱i̱ ben kä Western world ni di kɔn kar ni ben. Ni di ci ben ca ŋa̱c kɛn ca ra la jiö kɛ ŋa̱c ci tuul kɛ kawaja i̱ tuul. So thank you so much. Jɛn jɛ lar yɛn nɔnɔ, tɛ ni riɛn diaal tɛ lɛr kä malɛ. First news kɔ lar kɛ ni kɛ. The one kɛ news. Tɛkɛ ni tɛn ni dar rian na Bor tɛr mi cia liŋ kä news diaal kä cia liŋ guath diaal kä cia liŋ kä ŋuan na kɔn diaal kä cia liŋ kä ni ci ruai. Tɛkɛ ni ti ca na Bor. Ni ti ca na Bor kɛ ni dar rɛw. Ciɛ kɛ jɛn ni ca wä kuany. Ca wä jiɛ ca na. Jɛn wä kɛ raar wä go̱r kɛ tɔŋ ni ti kɔ la wä tɔŋ wä kɔ rɛ kɛn ba kɔ a kɛn kä thuk. Kɛ nuɔrɛ ca ni dar rɛw ca kɛ na ti jiɛ ti wä raar kä UN. Ni dar rɛw tɔmɔ ca kɛ na ɣɔ. Mɛ ca thuk nɔŋɔ ci UN cɛ wä raar. Cɛ wä jiɛn riŋ ram kɛl. Cɛ wä jiɛn riŋ ciek jiɛn ni ca nɔŋ ni ca bä tɔw. Riŋ ciek ni ca wä nɔŋ ɛ UN. Ko ti na rɛy kal kɛ UN, rɛy kal UN an te Bor. So ram mi ca wä jiɛ, ca wä jiɛ ni ciek, jiɛ ni ca jiɛ ca na, ca riŋ de ca nɔŋ, kä ca tɔw, ɛ ji̱ kal kä UNMISS Bor. Jiɛ ni ci tuɔɔk nɔ kä UNMISS Bor, nɔ cɛ tuɔɔk. Jiɛ ni kualɛ jiɔ na mɛ da mi yɛn ji̱ rɛy kal kɔn ca kä Jubɛ bä. Mɛ kɔn ca rɛ Jubɛ tiɛɛr rɔɔdun, tiɛɛr ja̱a̱dun, kä tiɛɛr rɔɔdun. So jaŋ mi wee wä tuɔɔk nɔ mɔ bi go̱o̱r tuɔɔk bɛ nä kua tiath thin nɔ. So ma ti kɛ ma luäŋ rɔ kut kɛ jɛ because thank you ji̱ Khartoum mal mi di lɔŋ tap dak kä Khartoum mal mi di mal mi gɔaa lɔŋ kä Sudan. Tap dak kä Sudan kä Khartoum mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa yɛn ji̱ Khartoum mal mi di mal ji̱ Masir ka yɛ ner ji̱ Egypt cɛ ner. Ma mara kä Egypt. Jɛn ci tuɔɔn ɛ news kɛl ɛnɔ. Kuɔl Nɛŋ taban canɛ jɛ kuɛn kɔn ɛ canɛ jiɛ jɛ ruac jɛ lar ɛ Nɛŋ ɛn cɛ nuɔrä. Cɛ kɛ muc kɛ ni gam bärɔw nuɔrä kɛn diaal barä thilimu. A kɛl kä news in tɔtɔ cɛ lar ɛ nuɔrä barä thilimu kɛ kɔn ni gam bärɔw ni bärɔw na pa̱ny ci min dhiec ci kɛ thuɔ. Ci duɔn ni da̱rä wä liɛp na kɛ ni da̱rä wä ti. Mi la ni wä nuɔrä barä thilimu kä South Sudan kɛ bikɛ wä ni rol buny na kɛ ba juɔc ni rol buny na. A jɛn Puɔl Nɛŋ nuɔrä barä thilimu kɛ bä kɛ juɔc ni rol buny na. A jɛn Puɔl Nɛŋ ŋa lar Puɔl Nɛŋ ruac yɔ. Cɛ lar ŋän dɛn tɔŋ kä cɛ lar ji̱n kä cɛ lar di lar Puɔl Nɛŋ. Wä nuɔrä. Mal mi di lɔŋ mal du Nuɔr Queen, mal mi di lɔŋ ka Iowa, mal mi di lɔŋ, mal mi di lɔŋ nyama. Cɛ lar nuɔrä bä kɛ juɔc na rol buny na. Cɛ lar nɔ nuɔrä bä kɛ juɔc ni rol buny na. Ci do̱n ni da̱rä wä ca nɛ muc ni da̱ŋ bärɔw te yɛ kuɛn ci do̱n ni da̱rä wä. Te ti jɛn ɛ bɛ juɔc na rol buny na mi ci na rɔ thilimu. A kɛl nɔnɔ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn ji̱ Tiger kɛnɛ gaat ti kɔn gaat ɛ kumɛ ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛ yikɛ lo̱c Jubɛ nɛy ti ŋuan cikɛ lo̱c jɔw. After ci ko̱r ɛmɛ cɛ tuɔɔk, cikɛ lo̱c jɔw. After ko̱r ɛmɛ ŋot ɛ kɛn tuɔɔk nɛn Puɔl Nɛŋ diɛw jɛ cɛ rɛ mi lo̱c jɔw tɛ gaat ti ŋuan ti lo̱c jɔw tɛ jɔrɔl ti ŋuan ti lo̱c jɔw ti tha jɔrɔl ti cikɛ duɔl. Wän dɛ kɛn kɛ ɣöö ba dee bɛ ŋuc mɔɔrɔ lɛ kɛn. Then ca rɔ nyɔɔc in thiam nɛn na tɛny nɛ mi ruac cäŋ dan ni jiɛc mɛ bɛ wä jiɛc mɛ bɛ na wä ka̱p nɛ cöönä kɛ ŋu bɛ na yɛn kɛ ŋu. Cɛ cikɛ lo̱c jɔw cikɛ lo̱c Jubɛ. Dee di dan ni bä tha̱a̱n kɛ lo̱c Jubɛ la Tiger i̱ tha̱a̱n lo̱c nɛ Jubɛ ci kɔn in cɛl kɛ yio̱w. Diɔ̱k yɛn tɛkɛ yio̱w ti fake ti ca käp. Kɛ yio̱w ti fake ti ca käp. Yio̱w ti fake kɛ tɔmɛ ca käp rial talpon du kä nya Jimɛ Simon Gai Rom. Rial talpon du kä talpon du jɛn tɛkɛ rial liɛŋ kɛ jɛn a dial ni la däl. Talpon du ɣɔn nɛ kɛ rial kä ɣɔn jɔwdɛ kɛ rial. Kä jɔwdɛ bɛ cɛ kui̱ walɛ mɛ ta̱a̱ rɛy thor biɛl kä te cäŋ mi la ku jɔwdɛ cäŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛl mɛ ci tuɔɔk kä ti kɔn ci tuɔɔk. Jɛn ŋä thiɛk ɛ nɛnɛ ta̱a̱ cuŋä. Ɛ kɛɛl kä ti kɔn in ci tuɔɔk. Ti kɔn in ci tuɔɔk kɛɛl kä kɛ. Cɛ tuɔɔk nɔnɔ kä wä nɛnɛ, cɛ tuɔɔk nɔnɔ kä wä nɛnɛ, kɛn news ti kɔn in ba raar kɛ kɛ. News in diɔk yɛn, wä nɛnɛ, yio̱w ti fake, yio̱w ti fake ɛ tɔ. Yeah, it is very cool today, cool. Walɛ, it is very cool dhɔran, walɛ mɛ cool mɛ bɛ yɛ lɔŋ walɛ mɛ wä kɔ jɛ lɔŋ walɛ dhɔran ka yɛ wä. Min diɛ nyɔk a mathin, min diɛ lar yɛ, kui̱ yio̱w ni ti fake, tɛkɛ yio̱w ti fake. Ti ca dollar ti nyin wan ti ca nööŋ ca kam di ti kɔn wä ko̱r kɛ wä bi kulɛ wä ko̱r ya kam yio̱w ti fake ci kɛn dollar ti diɛl. So dollar a tɔ ca kä käp ko̱r ɛ pay tɛr kä pay jet. Yio̱w ti ca kä käp kɛ dollar ti fake kɛn yɛ. So ji̱n mi naŋ kɛ ji̱ ko̱r, mi naŋ kɛ ji̱ ko̱r. Thank you, you watching from Uganda, thank you. Mi naŋ kɛ ji̱ ko̱r kɛ dollar ti fake, ci kɛ dollar ti thuɔ̱ɔ̱n tɔ̱tɔ̱. Kä mɔ ca käm yɛn ɛ wä dollar wa kam yio̱w kɛ wi̱i̱ li wä ŋu. Yio̱w ti ca käp ɛ dhɔl. Ca kä käp dhɔl, ca kä jɛ kɛ fake. Ŋuandiɛn, wɛ kä ji̱ Jubɛ. Ma ti kɛ court, please, ma ti kɛ court. Ma ti kɛ court tekɛ ji̱. Please, kuni wër Uganda. Whether ɛ ji̱ raan a iwuɔ, whether ɛ ji̱ raan ku, ɛ ji̱ nuɔl ɔrɔ, wi̱i̱ gaat, wi̱i̱ rɔ, wi̱i̱ gaat. Mi gui̱i̱ rɔɔdu ciɛ wä bi tey, wi̱i̱ gaat. Mi gui̱i̱ rɔɔdu kɛ wä bi tey, kä Jubɛ, wi̱i̱ gaat. Wi̱i̱ ciek kɛnɛ gaat kä wä. Wi̱i̱ ciek kɛnɛ gaat kä wä. Mi gui̱i̱ rɔɔdu wä bi tey kä Jubɛ. Gaat wä yɛ kä kɛnɛ man kɛ kui̱ kɛ wä luny yɛn jɔw nɛy tɔ ba bin ba ko̱ tɛɛrɔ. Te di pany tekɛ go̱rä kä wä nɛnɛ, ko̱rä ba tɛɛr di. Wuc gaat kä Jubɛ, please. Risala mɛ wä rɛy mɛ wɛ kä nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Wɛ gaat kun. Nuɔ̱t ti kɔn ti kä Jubɛ kɛ wɛ ben jɔw. Cɛ i̱ bi bi ŋi̱i̱c wä ji̱ Nuɔr, Kiɛɛr, cɛ i̱ bi bi ŋi̱i̱c wä ji̱ Nuɔr Gaja, i̱ bi ŋi̱i̱c ji̱ Nuɔr Gajo, cɛ i̱ bi ŋi̱i̱c ji̱ Nuɔr Lɔkä, cɛ i̱ bi ŋi̱i̱c wä ji̱ Nuɔr Bulä, cɛ i̱ bi ŋi̱i̱c wä ji̱ Nuɔr Binti wä beth ŋa̱diɛn. Bɛ na bä kɛn na. Jɛn lar yiɛn ni wä cɛ gaat. Wä cɛ gaat. Kɛlɛ wä cuy kä kɛm ni kɛ gaat kɔn cuy kä kɛm ni kɛ. A kɛl nɔnɔ. Diɔk yɛn tuɔk ti kɔn lar kɛ rɔɔdiɛn, rɛy Nuɔrä. Mi ci raan jɛ ci i̱ kueth. Whether kueth ɛ Dɛn Tuaŋ, whether kueth ɛ Nyandɔ, whether kueth ɛ Gai Bol, kueth ɛ ni raan kɔn i̱ kɔn tekɛ media kɔn diaal. A raan ci jɛ naŋ person. Cuɔrɛ jɛ muc a cuɔrɛ jɛ guic bä ram guic jɛ ci ram mi te mi ci ka̱ny wi̱i̱dɛ. Kɛ ŋuc mɔ cɛ rɔ kɔlɔ. La wi̱i̱ ram mi dɔ̱ŋ cia dee kuëë biö kuëth ram mi kuëë rɔ yɛn jɛ biö pär kuëth lɔrɔ kɛ ci wi̱c ka̱ny. Kɛ la kual na cɔl ni ram mi ci wi̱c ka̱ny kɛ thuk nuɔrɛ mi di̱i̱t. Kɛ thuk nuɔrɛ tɔt ba cɔl ɛ yɔ̱ŋ. Ba cɔl ɛ yɔ̱ŋ kɛ thuk nuɔrɛ min tɔt. Thuk nuɔrɛ min di̱i̱t ba ram mi ci wi̱c ka̱ny. Ɛ jɛ nɔnɔ. Thank you so much. Ka ɛ par wee bɛ lat kɛ news kɛ. Kä Bintiw kɛ duɔ Bintiw nanɛ wä PCO 1 kɛnɛ PCO 3. Ci na nyieny thin ko̱r mi di̱i̱t, ci ji̱, ci a i̱ wä ci kɛ nyieny kɛnɛ kumɛ, kɛ White Army, cɛ duɔ bi nan wä PCO 1 kä Bintiw kɛnɛ PCO 3. Tɛ ko̱r mi di̱i̱t rɛy Bintiw, ni ruac kɔn tɛ ko̱r rɛy Bintiw. So gat Bintiw ti kɔn in, ti kɔn ti raar ni mɛ. Bia talpon kun bia kan bia nɛ kɔn bia kä thiec kɛ bɔl in ci buɔt kɛ kɛ. Mi cɛ cuɔ̱ŋ ko̱r mɔ then bia nyɔ lɛr nɛ bia nyɔ gɔr nɛ wä ko̱r ti kä Bintiw cɛ cuɔ̱ŋ kɛ ŋuɔt ɛ wɛkɛ. So tɛr jɛ, tɛ kä pi tɛr jɛ rɛy nɛ rɛy Bintiw kamɛ PCO 1 kɛnɛ PCO 3 according to ram mi ciɛ gɔr nɛ mi nan. A kɛn ti kɔ lar kɛ rɔ̱diɛn tɔtɔ, kä South Sudan cu IO wɛ gɔaa. Kɛnɛ gar manɛ White Army wä kɛ gɔaa. Ci cɛl mi channel kɛ news bɛ ku nyɔl ladɛ ŋɛn ko bɛ bia ku liŋ a gɔaa. Ci gar ma kanɛ cɛ juɔ pan gar ma kanɛ cɛ cuk. Dal bɛ kak ma kanɛ cuk kä front line. Kak ma kanɛ jɛn kä front line. Jɛn ɛ jiɔ yɛ kɔn White Army. Ram ma bakɔ mɔ ba kä ba IO ba päl ɛ IO right ɛ IO. But kɔn thikɔ päl thil ram nak kɛ nuɔt ɛ di pany nak kɛ cap nuɔt ɛ mɛ thikɔ päl kɛ jaŋ. So yɛn IO tɛkɛ päl kɛ jaŋ kɛ IO organization. Cakɔ yɛ dee jiön nɛ ɣä IO nɛ bɛ lan ti lɛ nɛy kɛ. Lakin kɔn ji̱ White Army. Okay, thank you. Cɛ liŋ. IO puɔ̱nydɛ pany, ci duɔth ni jɛn ko̱r. A jɛn an dee lar yɛn nɔ, ni ko̱r ɛmɛ kɔn White Army ram mi wa kä buɛ, ba kɔ lar kɛ lɛn mi lar kɛ ni White Army. Thank you, thank you from, thank you so much, thank you so much. From Both Diop Page, yeah, thank you so much. Nuɔrɛ Both Diop Page, thank you so much. Nuɔrɛ Both Diop cɛ lɛr kɛ mal mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Nuɔrɛ Both Diop Page kaman kuɛ jɛ follow bä, tekɛ news bä. Min an te rɛy gan wäär, the news kɛ lat ni news bä kɛ lɔ wä rɛy mɔŋä. Min an te rɛy gan wäär, rɛy gan wäär, liɛŋä jɛ, kä cä ruac kɛ ran, cä ruac kɛ ran, cä ruac kɛ ran pan, ran mi gɔaa, mi thiee ni kɛ jɛn gat teny ni ma kuac, gat tun ni ma kuac, sorry, gat tun ni ma kuac. Ran mi thiee kɛ jɛ, cä ruac kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, cɛ ruac ŋä telephone, cɛ ŋä kuën situation an tekɛ thi̱n, cɛ ŋä kuën mi lɛt kɛn. Ɛn ɣöö kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱rä, kä kɛn ku nuɔ̱ɔ̱rä ba tɛɛrɛ kɛn, ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ken cop, mi ken rom ni jɛn. Kɛn ba tɛɛrɛ kɛn ku nuɔ̱ɔ̱rä gat rɛy yöt, kä ba nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ da̱a̱ muk kɛn. Ɛ kɛl mi ca lat ŋä, mi ca cuɔɔr kä ŋä, kä lat ni yɛ mi gɔaa mi a lat gat wäär, wec wäär cɛ la ruac mɛn wä kɔn, ci nɛy lɔŋ, ci nɛy bi pal ya̱a̱, kä ci nɛy nuɔ̱ɔ̱rä, ci nɛy kɛ bi pal ya̱a̱. Wec wäär jɛn mi nak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ca dee guic kɛ waŋdä. Nɔnɔ ca lar gat wäär. Ca lar wec wäär in di̱i̱t ɛn wä ŋän ca nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ bi guic kɛ waŋdä kɛ wä ŋän ɛ ŋän nuɔ̱ɔ̱r. Yes, than a mar kɛ ja̱a̱ŋ, but ca ŋä jiök kɛn cɛ nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ päl kɛ mar ja̱a̱nä. So gat wäär cikɛ wen cikɛ rier, cap gan wäär, ɛ kɛn tekɛ kɛɛl kɛ yiëë ca ɛ ner yɛn wäär diaal ɛ cap gan wäär, yɛn wäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ca ɛ ner ɛ cap gan wäär piny thɔ̱ŋ mi, ca ɛ jiök kɛn kɔn cap ni kɛ yɛ kɛɛl. Kɔn cap rɛy gan wäär cuŋ ni kɛ yɛ kɛɛl yɛn wäärä. So ca jiök nɔ kɛn, ca jiök kɛn gat wäär, cuɔrɛ ni ya, cuɔrɛ ni liŋ, ŋa̱c jɛ sorry mɛ a bad sound, dɔ̱ŋ tɛkɛ ram mi ci yɔrä kä. Ca jiök kɛn nɛnɛ, cuɔrɛ ni guic, mi tɛkɛ news wä kɛ piny, kɛn ni news, lakin cuɔrɛ ni guic jɔr, kɔn gat wäär, a kɔn wä ti diɛl. Kä kɔn diɛl nuɔrä kɔn gat wäär, wec wäär nan, cɛ nuɔrä cɛ kɛ dee mär kɔn. Nɔnɔ ca lar nuɔrä, kä ca ŋä jiök gat tun ni ma kuac, ɣöö nanɛ, gua̱a̱ nan in cɛ ci cum ni gua̱a̱ tɔ̱ cɛ wä tɔ̱, ci nɛ kulɛ yuar kɔ cɛ nɛ jiök, yuar a dɛŋ kä lar ɛ jɛ wä nɛnɛ, kɔn wec wäär, cuŋ nɛ kɛɛl kɛ nuɔrä. Kɔn gat wäär diaal, ɛ kɔn nuɔrä, thil nɛ gat wäär, thil ɛ wä ca raan kɔ. Cäŋ ca ŋä kɔ, cäŋ ca raan kɔ kɛn, ci nɛ te thi̱n kɔn nɛ te kɔn in ca kɔ. Ci nɛ te thi̱n kɛn nɛ te kɔn in ca kɔ, cikɛ te thi̱n. Tɛkɛ ram mi ci ŋä jiök cɔl ɛ jɛ mɛr gul dɔ̱ŋ tɛkɛ news ti go̱rɛ wä bɛ la. Dɔ̱ŋ tɛk mi go̱rɛ bɛ rɛ. Cikɛ wen nɛ kɔn cäŋ kɔakɛ na cɛ wee ma kuac cɛ te nɛ te kɔn ba kɔ. Di lar ca ŋä kɔ puc, ba thilɛ ka̱ŋ kɔ. Cɛ lar nɔ ma kuac. Cɛ wä den a ruac ca ŋä kɔ, ba den ka̱ŋ kɔ. Mi tɛ mi ca yuɔr piny, mi a kam dhubat piny, wuni mi kɛ a kam gat ti kɔn, ti kɔn in la ruac. Kä derɛ kɛn. Cɛ wee ma kuac, according to message ca kam ŋä. Ɛn wuni nɛ jɛn cuŋ kɛl kɛ nuɔrä, kä bɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ nuɔrä ma bi tuɔ, bia jɛ nɛn thin ma kuac tut. So jɛn an di lar yɛn wee anɔ, kɔn news ma confidence, ma jɛ kä ram ma gɔaa ma thiee ni kɛ jɛ. Mi wee ka yɛ ram, ka yɛ jɛ ram ma thiee kɛ jɛn ma kuac cɛ bi la ŋän dɛŋ. So ko jɛ jɛ kä jɛ cɛ kueŋ yɔr kä ni kä, cɛ ŋä yɔr kä telephone, ca ruac kɔn jɛ. So cɛ mi liɛŋ ni jɛ kɛ, kä ram mi ciɛ nop ŋä ca wee, ca gɔ̱a̱r ŋä ran nɔ, ca ruac kɔn jɛ ran. So jɛn an dee lar yɛn nɔnɔ, kɛ kui̱ gan wäär. Kɛ kui̱ duɔ̱p ni kä Jubɛ ca duɔ̱p ca kä ga. Duɔ̱p kä Jubɛ ca kä ga. Kui̱ duɔ̱p ni duɔ̱p ca kä ga kä Jubɛ. Cɛ rɛ mɔ ca kä bɛ rɛ pay lar rɔ duɔ̱p ca kä ga. Diɛw jɛ man duɔ̱p ni mi li diɛw cɛ bi lɛt. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛt ka̱y ni ŋa̱c. Dɔ̱ŋ ba lɛt ram mi cop mi jiɛn a walɛ mɛ ko ni kɔ la jiɛ ti la wä Uganda. Mɛ wet ram mi ci cuɔth mi jiɛn bɛ la ni walɛ wunɛ nɛ ba yɔrä kä. Ba ŋä jiɔn nɛ kɔn ni cakɔ wä kɛ duɔ̱p kä duɔ̱p bɛ jɛ kɛ duɔ̱p gɔaa. So nɛnɛ bä ca jɛ dee naŋ täti mɛ ɣöö nɛnɛ jɛn nɛ ɛ ca ku ga̱a̱n duɔ̱p diaal, but ba bik cop ni kɔ la jäl. Ni kɔ la jäl kɛ cikɛ wä pee, kɛ cikɛ wä pee kä num li ca kam piny. Kɛ cikɛ wä ca rɛr piny kɛn. So nɔnɔ la bi gɔaa ni news kɔn in bä piny thɔŋ mi kä ji̱ ram mi ci wä piny thɔŋ mi bä cɛ gɔaa lɔŋ wä ciɛ la na. So ɛnɔnɔ ɛ kɛn ti kɔ lar kɛ rɔɔdiɛn tɔtɔ, rɛy nuɔrä kä kɛ news kɔn ti wä rɛy nuɔrä rɛy nɛn ti naath. Bintiw cɛ lar mi te thin, ɛ juɔ Bintiw tɛkɛ ko̱r kä dup mi wä PCO 1 kɛnɛ PCO 3, tɛ ko̱r kui̱ mi na ko̱r, tɛ ko̱r mi ci na nyin thin. Mal ma dit kɛ Libya, mal ma gɔaa lɔŋ wanɛ. Ci na nyin thin duɔp mi wä PCO, ci na PCO 1 kɛnɛ PCO 3, ka kɔn ram mi ciɛ gɔar ŋä. So na ko̱r thin wänɛ mi kä Bintiw. Wänɛ mɛ, rɛy lɔkä, ŋotdɛ, cɛ na moc kɛ 7 day, kä ŋotdɛ kä na ni rom kɛ kɛ, kui̱ kä wänɛ nɛ kä 7 day kiɛn, ci na diɛ rialikä, ŋuan ya diɛ rialikä, ci gar ma kan yɛ cop, cɛ juɔ ci kak ma kan yɛ cop kä Jikäny, gar Jikäny ci kɛ cop, Gaŋ Dɔr Kiir, waya mi Gaŋ Dɔr Kiir cɛ cop, ci thaandɛ cɛ duɔth kui̱ bɛ cieŋ lɛ guic, but cɛ cop. Front line thɔŋ mi, cɛ rɛ mi cɛ lar yɛ. Ci Gaŋ Dɔr Kiir ga wärä kɛn bikɛ jiɛn dɔŋ bikɛ tɛw ba ma yɔr kä bikɛ wä guäth ko̱rä mi. within a couple of days kä couple of hours banɛ thok banɛ jɛ liŋ thok mi gɔaa banɛ jɛ liŋ. Ɛ jɛn ɛ kualɛ lar ɛ Maŋuɛl cɛ wä thok mi gɔaa biɛl wä ni Maŋuɛl. Thok mi gɔaa biɛl an ɛ wä bɛ yɛn ruɔt biɛl an yɛn kɛn ja̱a̱ŋ. So ciɛ bi lar kɔn kɔn lan ɛ wä na te ko̱r. Thok mi gɔaa mi bi bɛy biɛl an kɛn ja̱a̱ŋ kɔn ja̱a̱ŋ bikɛ wiɛn ɛ walɛ kɛ run kɛ muɔlɛ. Cu thut ti kɔn lar kɛ kɛn Clubhouse ca kɔn ŋuk käp ca kɛ kɛ ka̱ny ni moral mɔ in rɔ̱diɛn moral kɛn ja̱a̱ŋ kɛ rɔ̱diɛn. Canɛ dɛ gak kɛ kɔn moral yɛn mɔ kɛ rɔ moral ca wɛn mɛ ni käp. Yɛ ci puɔl ni wä bɛ na juc yɛ cɛ na ku juc yɛ cɛ na ku lɛl nɛnɛ. Ba ram kɛn ba ci ni nuɔr ni kɛ na kɛn ram kɛl kɛn ciɛ mɔ ya ciɛ mɔ wä na. Ciɛ mɔ ca wä na ci gat kɛ dɔ lap rɛy tɛ di panyɔ. Kuɛlɛ jɛ gat kɛn ciɛ mɔ. Run kɛn ɛ muɔl mɔ kɛ jiɔ mɔ run na ja̱ŋ. Kuɛlɛ jɛ lɔ jiɛn bɛ tɛth. Ji̱n kɔ la bot ɛ cɛ ja̱ŋ ca kɛ dee kɛ. Ci na dee nyieny kɛ ja̱ŋ kɛ gat mɔ ca man kulɛ na ca ba rɛy dɛ mɔ. Min la go̱r man mɛ ca mɛ wä man ɛ go̱r tɔŋ. Ɛ ŋa mɛ bi ɛ go̱r tɔŋ dɛ ɛ ŋa mɛ bi ɛ go̱r kuɛn fɛ ŋa mɛ bi ɛ thɛrɛ kɛn walɛ. Cɛ bi ciɛ thar la thar kɛ man ɛ ciaŋ. Cɛ bi jiɛ kuɛn man ɛ ciaŋ. Bɛ diw bɛ gua̱a̱ man bɛ diw. Ɛn gat mɔ mɛ ca man na thiaŋ mɔ bɛ gua̱a̱ man bɛ diw. So mëë daal a lar ji̱ ni ŋuan. Ya ni ŋuan lat jɛ lat frankly, but the than a cuɔr ŋa bi naŋ wrongly. Bɛ lar ni riet ɛmɛ bɛ lar ŋa ni ko riet ɛmɛ ci cieŋ thin ŋa dee ŋa ruac jɛ yɛ mɛ ŋa yɛ luɔt. Wala i cɛrɛ kɛ mɛ tɔ kun nhial ɔ, cɛrɛ mɛ tɔ kun nhial ɔ. A riet dee ŋa dee lar ŋa ni. Kä ŋa gɔaa ni ɣöö dee li̱w ni guur kä muɔɔr. To be honest, cä la ni jɛ lap jiök, cä la ni jɛ ɣöö dee ɣöö ciek ŋä ciɛ ɣöö mi gat niɛn tënɛ däm mi dee cam gat derɛ go̱r. Guur dɔ̱ŋ rɛ wä go̱r ɛ puc kä kɛ dɔ̱ŋ cɛ dee wä kɛ duɔ̱ɔ̱p inan dee wee kɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gɔaa ni ɣöö thil kɛ guur kä ɣöö thil kɛ muɔɔr. Gɔaa ni ɣöö thil kɛ guur kä ɣöö thil kɛ muɔɔr. Ko̱o̱ŋ guur puɔ̱ny nɛmɛ thil kɛ jɛ muɔɔr lɛ ruɔ̱ŋ ŋuat yɛ kɛ länä. It's not a joke. Cuɔrɛ jɛ guic ciɛ mɔŋ. Ram mɔ ca man wä na thiaŋ, ca man barɔ garɛ mɔ. Ta̱a̱ te yit rɛ panyɔ. Cäŋ te gua̱n thi̱n cɛ bi ciɛ ta̱a̱ ndɛ te man thi̱n. Ko cäŋ nɛn tɛŋ na la kam kɛ gat, tɛŋ na la kam kɛ gat. Mama mual dial mal mi di lɔŋ. Ni tɛŋ na la kam kɛ gat cɛ bi nyɔk kɛ jek. Cäŋ thar jɛ kä nyiman. Cäŋ thar jɛ kä nyiman, tɛŋ na la kam jɛ man, cɛ bi ciɛ tɛŋ bak, cɛ bi ciɛ bak kam jɛ nyiman. Kä cäŋ thar kɛ kä Malendian kɛ Narian, kɛ Malendian kɛ Waidian, cɛ bi ciɛ kɛ ta̱a̱ na thar kɛ jɛ kä man mi la mɔ jɛ tɛŋ man, mi la kam kɛ jɛ man. Cɛ bi ciɛ mi la bä te rɛ man. Agar mi wee pi̱i̱th cäŋ kɛl, guɛ jɛ bi kamdɛ, bɛ gɔaa kɛ jaŋ. Guɛ jɛ ŋa̱r mɔ cäŋ kɛl bɛ pi̱i̱th bi kamdɛ bɛ gɔaa kɛ jaŋ. Ku lan rɔ dan thuɔ cuɔ la guɛ ni wo kɔn ji̱ la ruac ni kɛ the way in tekɛ tek cu ruac kɛ the way na ni ne min cual ne kɔn ne ɣä wa cual di propaganda way kɛ way na ni min kuna jamalu way bita mujamala way bita na ni kuna favor cu ruac cu le duɔr kɛ theory no le duɔr la guada pany kɛ ta̱a̱ tekɛ jɛ ma ji̱n. Lɛlɛ kɛ ta̱a̱ ni te jɛ ma ji̱n mi kulɛ gat rɔ gat rɔ pany ci muɔr ca na rɛ pany kä thi ram bi jom tɛŋ guiyɛ gui rɔɔdu lap ji̱n kueŋ rɔ gua̱ gat rɔ mɔ tɔɔd mɔ mɔ ca man nä kueŋ rɔ gua̱ dhɔl kɔn nakä man nä kiɛn kueŋ rɔɔdu thi̱n. Nɛ nɛ gɔw gat tɛ pany kɛ kɛm ni mɔ wä tɛ kɛlɛ man. Duŋ te ni kɛn kɛlɛ wun ni gat tɛ pany cikɛ dɛ gɔw. Ɛnɔ gɔw kɛ gat tɔ mɔ tɛ kɛlɛ man ca muc ni man ɛ wä mɔ ɛ man cɛ jɔ man kɛ marɛ yes dieth ŋi ciɛk. Thanɛ dɛ wä dɛŋ mɔ ruac jɛ nɛ mɛ dɔŋ dual cɛ dual kɛ man. Lakin lan ni yɛ thok nan te lɔc ni mi ŋa̱cä ŋän mi cɛ pi̱i̱th kɛ jɛ mi ŋa̱cä. Mi ŋa̱cä wun nɛ ciek mi rɔmɛ gatdɛ rɔmɛ gatdɛ gɔaa. Dhen wut. Ciek cɛ dee kɔ muc ni thok kärɛ gatdɛ muc. Lakin wut dee kɔ muc thok kɛ dee gat kulo ca muc. Dee bɛ muc kɛ dee bɛ muc kɛ ti bɛ duth kɛ ni wali. Lakin ciek dee kɔ muc ni gatdɛ cɛ dee duth kɛ. Wut dee rɛ wet ni ba gat duth kɛ. La duth kɛ gatdɛ kɛ. Lakin ciek kɛ la kɔ muc ni gat. Cäŋ ni kun mɛ thal kɔ muc ni gat kɛ ni tɛŋ. Mi cɔal tɛŋ tuɔl la kam kɛ gaat. Bɛ kulɛ bi lɔc jɛ kulɛ piny kɛ jɛ bɛ kul lip ni kuän. Nɔnɔ dɔ̱ŋ ka ji̱ ji̱n i̱ nyiŋ wan dɔ̱ŋ kɛ ci na bɛrɛk ci wä ku te kuan ci wä te kɛ thät na wä na kitchen. But cäŋ nuɔrɛ mëëdan mi ŋäc nɛ mi la te nɛ thi̱n mëëdan. Tɛkɛ mi cɔal ɛn tɛŋ mi tɔt nɛ tɛŋ mi tɔt nɛ ba jɔm mi nɛ wi̱i̱ kuan ba kam ji̱ biɛ kulɛ cam bi lɔc ji̱ kulɛ wä piny biɛ kul lip bia kul lip ni kuän. La kam kɛ ji̱ muɔr. Second tɛ mi cɔal ɛn part mi tɔt mi la part kɛ nɛ nɛ. Dit ɛ la kuän inan bɛ ba par bɛ wuɔ yɛ la kuän an cɛ ku ŋin than mi nan nɛ bɛ wuɔ yɛ nan kuän nan cɛ than ŋin bɛ wuɔ yɛ bia wä mi bia par bia par bia par cɔal ɛ pät. Bia pat bia pat bia pat bia wa thar ma ide man dit jɛn thär nɔ man dit. Bia wa ben dhɔl in ma cia ku lel di ŋuɛn du ɛ gat ma cia ku lel di bɛ bɛ kuoth kä bɛ nyɔk wuthin jɛn ni wala bia wä na ma bia wä cɛ rɛ kɛ ɣec bɛ ku tɔla mi dun tit mi yen mi yɛ kɛ ɣec mi dun tit ni bia kac bia lip ni kuän. Kä ɣöö muɔr ji̱. Biɛ kac biɛ lip ni kuän. Biɛ lip ni wä bi kuän tuak ni yɔɔn walɛ kɛ bi kuän kɛ bi kuän tuak ni walɛ. Ma lar yɛ ma lar ni yɛ ti thok ti canɛ pi̱i̱th kɛ kɔn ni kɔn canɛ pi̱i̱th rɛ cieŋ ti ci raan pi̱i̱th cieŋ kä ci raan pi̱i̱th rɛ cuɔrɛ bun mi nɛn ni dɔŋ pi̱i̱th ni rɛ kɔn na dɛn. Pam pam, sorry, thank you so much, pam pam. So cuarɛ nɛ guic lɔɔnɛ kɔn nɛ ti kɔn in ti mi la nɛn ci nɛ pi̱i̱th cäŋ. Ŋäcnɛ kɛ tɔ diaal a tɔ ti kɔn in tuɔɔ ŋäcnɛ kɛ. So ɛ jɛn diɛ lar yɛ nɔnɔ. Ciek ɛ very important rɛy tëkä. Rak mi tanɛ kɛ differences kɛ kɛ. Rak mi nu gua̱cnɛ kɛ kɛ. Rak mi nu ciaŋ ni la bɛ bi bɛy. Rak mi nu tekɛ ciaŋ mi la ciaŋ ji̱ kɛn kap ji̱ ni ŋuɔ mi cia cieŋ ji̱ kɛ cieŋ yɛn ɛ jɛ kɛɛl. La go̱rɛ bɛ idɛ in ŋuɔ. Ŋa̱cnɛ kɛn tɔ̱ ci ɣɔt tëë yio̱w. Ci yio̱w ci kɛ bɛy kä kɔn ŋa̱cnɛ luɔtdiɛn. Ɛn ɣöö mɛ cia wä röm wi̱i̱ yio̱w ni yɛn ɛ jɛ in ciek gɔ. Ɛ la duth bia tuɔ̱ jopnä. Kɛ ɣöö mi ya röm wi̱i̱ yio̱w ni ciek la kɛn jopnä kɛn jop duth bɛ i̱ tok jopnä wi̱i̱ yio̱w ni. Ma ji̱ ram pɛl bikɛ pal jɛ in yio̱w. Kɛ ɣöö bia tok wi̱i̱ yio̱w ni puc yɛn ɛ jɛ in ciek. Ɛ mi cia bi rek bia cop kä duŋ yio̱w ni mi tia cieŋ. So ŋa̱cnɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ la wä duth ni bi na tok jopnä thi̱n mi cɛ cop kä duŋ yio̱w ni. Lakin kɛ kamnɛ kɛ cuɔ̱n in mɔ reality. Kamnɛ kɛ thuɔk in mɔ cuɔ̱ndiɛn. Thank you, Lar Jɔr. Thank you, yeah. Pan Pam, yeah. Thank you so much. Pat Pat. Thank you so much, Pan Pat. Yeah, thank you so much. A jɛ nɔnɔ to diaal guɛlɛ kɛ manɛ Lar Jɔr. Thiram kɛ kɛ cam kɛ kɔn diaal kɔn kɔn canɛ guan a cop. Thiram kɛ kɛ cam tɔtɔ. The same thing a jɛn ta tëkä. Min diɛ lar yɛ wunɛ ne ko̱r mɛ wanɛ thinɛ. Canɛ ŋa̱c a pa̱ny cɛ thi ciek cɛ thi wut. Näk ɛ ciek näk ɛ wut. Yɛn ɛ di kɔn la tiak kɛ Jubɛ pili tiɛr tiɛr rɔdun. Mi ran wä raar. Mi jay kä kɛm wɛ raar kɛ isap. Bia luny jɔk kɛ isap. A jɛn dee lar yɛn nɔ. Kɔn luɔth ni ciek. Kä luɔth ni man kɔn. Kä kuanɛ mi ci duɔ tuɔɔk kä ciek naŋ ni jɛ lap ɣöö te di pany cɛ kɔn näk ni cɛ kɔn näk ni dhɔr cɛ dhɔr mi di̱i̱t nan te di pany ciek kɛl mɔ dhɔr. Da kɔn dap wun an dhiec kɛ wun an bäkɛl kɛ wun an bärɔw ni ciek kɛl mɔ kärɔadɛ. Cɛ ni daŋ bärɔw kɛ ni dhiec cɛ kɛ na ji̱i̱dɛ. So this is bad, sad news rɛy nuɔrä. Ɛn ɣöö ciek kɛl kärɔadɛ kä kɔn. Ɛ cɛ ciek kɛ liaw wun an wäl kɔn ciek derɛ kä bɛ dap wun an wäl. In ciek kɛl derɛ wun da̱ŋ wäl derɛ kä dap. Wur kɛl mi a kuiŋ rɛy män da̱ŋ wäl derɛ kä ruer män da̱ŋ wäl diaal. Lakin ciek kɛl mi ca kuiŋ kä derɛ dap gat da̱ŋ wäl. In ciek kɛl mi ca kuiŋ rɛy wun da̱ŋ wäl derɛ dap gat da̱ŋ wäl. Män da̱ŋ wäl mi tekɛ wur kɛl. Män da̱ŋ wäl tekɛ wur kɛl nɛnɛ derɛ dap gat da̱ŋ wäl. Kä nyin wur kɛl. Ɛ män da̱ŋ wäl derɛ dap kɛ gat da̱ŋ wäl. Within 1 year dee gat da̱ŋ wäl dee kä dap kɛ jɛn ciek kɛl. Lakin wur kɛl mi tɛrɛ, wur ɛ dirɛ ciek kɛl mi tɛrɛ wun da̱ŋ wäl. Cɛ dee mi dap gat da̱ŋ wäl dap ni gat kɛl. Ciek kɛl mi tɛrɛ wun da̱ŋ wäl dap ni gat kɛl. Lakin män da̱ŋ wäl mi tɛrɛ kɛ wur kɛl dee dap ni dee gat da̱ŋ wäl dee kä dap. Bia kul ŋa̱c wä production. Ciek ɛ productive. Ciek kä kɔn män wänɛ wal ŋa̱c kɛ jɛ in ciek luɔth kɛ jɛ productive. So jɛn wun nɛ mɛ cup ni kɔn na man kɔn in jaŋ. That mean cɛ dor cɛ na ta de pany na ni dor in ta di in jaŋ mɛ cup kɔn na man na ni dor in ta di. So jɛn an di lar yɛ kur mi cup na man mi cup na man mi cup ni ciek kɛn a gat kɛ wut jɛ la liu kɛ wut rɛy nuɔrɛ. Mi cup ni ciek kɛn a gat jɛ la liu kɛ wut rɛy nuɔrɛ. Lakin mi na ni wut mi ciek ji̱ la bur ka ma thil ŋu kor wunä. Lakin mi cup ni wun na man kɛn a gat cɛ jiɛk. Mi cup ni wun na man kɛn a gat cɛ jiɛk jɛ la jiɔ yɛn nɛ jaŋ mi yɛ mi cɛ ram kɛn na kɛ kɔn la na ni da̱ŋ wäl bɛ kul ŋa̱ny jaŋ a bɛ jɛ. Bɛ kul ŋa̱ny jaŋ a bɛ jɛ. And I believe cäŋ kɛl ba guic kɛn jaŋ nɛ waŋdiɛn. Ba ŋa̱c kɛn wun nɛ di ca nɛ mi dan ciɛ nuɔrɛ wal. Nuɔrɛ mɛ la wä na wä kɔa cɛ gɔaa. Diɔk yɛn ruac gar nyɛ kiɛn a ruac kɛ lo̱l mi ruac kɛ lo̱l gar kuɔth. Cuɔrɛ wä thi̱n yɛn nuɔrɛ thaban ram mi kɔn rɔɔdɛ. Ram mi kɔn rɔ lat nyin ŋuan. Example nan cɛ jɛ latdɛ. Example nan ca lat ɛ lo̱l ca lo̱c dhɔl nyin ŋuan. Kɛ dɔ̱ŋ kuec kɛ history gɔaa. And history puɔ̱nydɛ jɛ kä gat tu diaal. History duŋ gat tu diaal. Duŋ kum mi lar kɛ kum ɛn i̱ pɛl pɛl diaal ji̱ cam ni i̱ dɔaar kɛn. So nan ɛ masal gat tu diaal. Cɛ wä rit lap jɛn duunɛ, cɛ wä kueŋ lät, cɛ wä lar kɛ duɔm mi ci mɔ duɔm di lat ni jɛ, kä ci mɔ duɔm lat kɛ jɛ gat tu diaal, ŋum lat kɛ jɛ gat tu diaal. Gat tu diaal, mɔ ŋä kɛ tham. Gat tu diaal, ŋum lat kɛ nɛ example mɔ kɛn. Ma lat kɛ ni wun kumɛ ni pɛl pɛl yar jɛ. Cɛ duŋ liŋ li̱th, cɛ time liŋ li̱th, wee nööni jɛ, wee nyɔni jɛ kɛ jakä wee bɛ look good, ɛn lo̱l gat kuɔth. Ɛn ɛ time mɛ wal lɔŋ mɛ mɔ gat tu diaal, ɛn ɛ duŋ gat tu diaal. Cɛ duŋ dɛ ɛn lo̱l gat kuɔth. So ca naŋ cɛ ko̱r in nuɔr ca diaal a wä kɛ rɛy nuɔr, ba kɛ la wä rɛy nuɔr, cɛ kɛ naŋ cal kulaŋ la wa, ba kɛ naŋ bikɛ la wä bɛ rak duɔth diɛn. So cɛ nyɛ lat dɛ nan ɛn lo̱l. Mɛ lat kɛ ni jɛ gat tu diaal ɛŋu, mɛ lat kɛ ni wä kumɛ ni pɛl pɛl yar ji̱ cam ni dɔaar kɛn. Ni ti pɛl pɛl yar ji̱ cam ni dɔaar kɛn. Mi lat kɛ jɛ nɔ kɛn lo̱ŋu. Ɛ wun ɛn ɛ kɛn gat diaal go̱r kɛ miɛth kɛn gat tu diaal. Ɛ jɛn cam ji̱ yɛ kɛ jɛ, mɔ cɛ kɛ duun ɛ mɔn lo̱l gat kuɔth. Gat tu diaal go̱r kɛ miɛth kɛn. Go̱r kɛ mɛ dee cam kɛn, kä ca kɛ yiɛn ɛ kumɛ. So tɛ ɣɔk tɛ ti go̱r kɛ kɛ kumɛ. So jɛn ɛ no̱ŋ cär mɛ kä gat tu diaal. One day wa gua jɛ bɛ cär kä yiɛ gua, ɛn cär gat tu diaal ɛ ŋu mɛ no̱ŋ jɛ, kä gat tu diaal. Kɔn gat tu diaal kɛ na, tekɛ nɛ kɛ ciëndiɛn, tekɛ nɛ kɛ dhorkiɛn, tekɛ nɛ rɛy gan wär ran gat tu diaal. So ŋa̱c kɛ cal kiɛn. So lat ɛ jɛ, Ɛnan bäth ɛnan cɛ lar ɛmɛ masɛl nuɔr mɛ lar nuɔr nɛ wal. Ɛ ca wee ɛ ca define nuɔr. Kui̱ define ka tu diaal lap kɛn ko ka diaal go̱r mi cam kɛ ko mi dan ca guic kɛn. Cikɛ wen ɛn liac puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛn liac puɔ̱nydɛ duŋ la liac bä di kulɛ cam lɛ di ku cam lɛ ma di cup cäŋ. So kɛ example ɛ kiɛn ka tu diaal. So cikɛ example ni nuɔrä diaal ti kɔn ca marɛ nuɔrä ti kui̱ ŋän kɛ la ca define nuɔrä nɔ ka define nuɔrä nɔ kumɛ. Kumɛ ŋa̱c kɛ jɛ nuɔrä wun ni rol nuɔrä kuɔmɔ rɔ nɛ wal ni mëë cakɛ na Kuoth ruɔl kɛ diɛn tɔɔ kɛ kuäär tɔɔ kɛ kua̱r cieŋ tɔɔ kɛ kua̱r. Mi cɛ kulɛ wen nuɔrä duŋ ko̱r duŋ guec kumɛ kä nuɔrä cɛ guec kumɛ guec kɛ jɛ la bo ɛ ram ɛ organize mi muc na organize. Ca guec nuɔrä ca wun ni ɛmɛ ɛn ɛ cam ɛ cam kɛ na thin ɛ ka tu diaal a definition du ka tu diaal. So jɛn dee lar yien nɔnɔ. Nyin lol gat kuɔth ti kɔn kɛnɛ nyan nath juaŋ bäkɛ raar kɛ speech nä kiɛn cuɔrɔ wä thin. Cuɔrɔ wä thin. Yɛn ji̱ a i̱ wä nyan nath mi cɛ wä kum kä yes bɛ yɛn. Nyan nath ŋäc yɛ ma cieŋkun ŋäc yɛ ma gatkun yɛn kual käm ji̱ guanan kɛ wä jɛn cɛ lar nyan nath juaŋ kɛ wä bɛ rɔ kui̱n kä nuɔrä bɛ kɛ yɛn kä nuɔrä. Bɛ kɛ gɔny a jɛ na nyan min tekɛ jɛ. So ca kui̱n kä turan culture kɛ wä bɛ gat bɛ nyier kun nyɔ no̱o̱ŋ kä kɛm ni yɛn nyier kɔn tia kɛm ni ba cɔl nyan nath kɛ yio̱w dee pany bɛ luɔ jɔw kä kɛm ni. Bɛ bi use kɛ ja̱a̱ŋ kä ba dieth ka di ja̱a̱ŋ kä bɛ culture bɛ kulɛ mar kɛɛl. Bi nɛ jiɛn di kɔn nuɔr wiɔw ni ba rɔ kuɛn cɛ mi kuɛr rɔ na wä nuɔr wiɔw ni kɛ ja̱a̱ŋ. So ŋa̱c ni jɛ nɔnɔ. So min dee lar yɛ yɛn wär diaal wä ko̱r cɛ cum nɛ wä cupä kä man kɛnɛ gaat. Ca yɛ bi moc thok lɔŋ in video bɛ jakä video mɛ short kui̱ kɛ wä nɛnɛ than a thikɛ bandɔl kɛ Africa. Ti ba lɔ guic kɛn walɛ ko cɛ bi bär ko mɔ jɛ bär ca news ca kɛ la jɛ kɛ gɔaa. So news bär nyɔ lu jɔw. Ɛ kɛl ɛ tɛkɛ ciek mandan mi ca näk kä nyimandan mi ca näk kä kɛm ca gar kɛ ca ga bay rɛy tɔ di pany kä kɛm. Ɛ buɔr ca jɛn ɛ wɛr raar ca wunä ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn kɛ ni da̱rä ram kɛl ka yɛ jɛ ca jiɛn ɛ ciɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ nya lɔkä ɛ nya dhɔaar in cɔalɛ kobɛ. Nya lɔkä ɛ nya dhɔaar in cɔalɛ kobɛ ciötdɛ minan ca gɔr minan. But ka ilɛ go̱r bä ciötdɛ mention ŋän ba lɛ wä go̱r ɛ garɛ kobɛ. Ba wä ŋa̱c ɛ garɛ kobɛ ti kɔn te kä ti te rɛy kal kä POC ŋa̱c kɛ jɛ garɛ kobɛ ti kɔn in te na kä online. Ɛ kɛl nɔnɔ. Ɛ rɛwdɛ min te diɛn ɛ wä duɔp ca kä gak kä Jubɛ. Ɛ duɔp ca kä gak tiɛɛr rɔɔdun mänɛ PCO ni kun tiɛɛr dun ja̱ŋ na kɛ naath kɛn kä duɔp ca kä gak. So duɔp ti kɔn ɛ wä na ra gak gak kɛ ka min an kakä ni gak ŋui̱ mä tɛ duɔm bia ruec rɔɔdun yɛn ɛ gaatku ruec rɔɔdun yɛn ɛ gaatku. Wä yɛ gaat kä Jubɛ mä tɛ duɔm bia ruec rɔɔdun ruec rɔɔdun. So jɛ yɛ kä Jubɛ mä tɛ gua mä ti raadun bi lɔŋ kɛ bi ɛ ko̱r ŋa̱c jɛ la lo̱k ɛ ko̱dɛ kɛn jiɔ jak Jubɛ gɔaa. Jubɛ gɔaa mɛ gɔaa wunɛ ci nɛ ba gɔaa. Jubɛ gɔaa ci nɛ ba gɔaa lakin ca thuɔ̱kdɛ ca nɛn kɛn. Kɛ dual kɛ kɛ ba jiɔ Jubɛ jɛ jiɛ kä mi ran jɛ yɔ bä lo̱w jiɛn. Min bia ŋa̱c nɔ yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä jiɔ ni yɛn nɛ kɔn. Ram a luäŋ jiɛn a jiɛy. Ram a thilɛ jɛn mɛ jiɛ jɛ. Nyuuri bi Kuoth nuɔrä bɛ yi gaŋ gua̱a̱ ti thi̱n. Bä thilɛ ji̱n yio̱w ti gaŋ kɛ ji̱n. Mä thilɛ gua̱a̱ jiɛy kɛ ji̱. Bi Kuoth bɛ yi gaŋ. Puɔ̱nydɛ puɔlɛ. Puɔ̱nydɛ cɛ te gua̱a̱ jɛn ciaŋ nɛnɛ. Cɛ te gua̱a̱ a jɛn cuɔ̱cnɛ jɛn cɛ lɛ niɛn almost cɛ niɛn almost 8 hour kɛ 6 hour ŋualɛ mɛ ka wulɛ thiaŋ. Cɛ niɛn ni cäŋ thiaŋ. Cɛ lɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ cäŋ dɛr mänɛ thiaŋ puɔ̱ny luaŋ jɛ thiaŋ lakin kɛ ɛn run wanɛ cɛ lɛ ba puɔl ɛn puɔ̱nydɛ. Thilɛ wal ti aŋun kɛ nɛnɛ mi bä la̱r yi lap thuɔ̱k. Jɛn wä cuɔ̱cnɛ jɛn. La ba jiɔn ŋäc cu ji̱ naŋ tay nɔnɔ lä kɛ naŋ wäl niɛn bi niɛn kä wäl niɛn mi cɛ naŋ la luaŋ a puɔ̱nydɛ cɛ la math alɔŋ wäl niɛn la math kɛ bi kul niɛn cɛ la nhɔk cɛ la gɔaa kɛ ŋä. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ cɛ pär puɔ̱nydɛ te pany bä wä lät ba cuɔyɛ bä luc lä näkä. Dee ner yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛ dee dee jiɔ cuɔm rɔɔdun ko̱r ɛmɛ a ko̱r nuɔrä. Kɛn ja̱a̱ŋ lo̱k jɛ lo̱k liɛŋdɛ yes ŋa̱c jɛ ni ŋuan lo̱k liɛŋdɛ kɛn. Ɛ jɛ la ko̱r naŋ jɛ naŋ jɛ naŋ jɛ kɛ siasa yes yɛn naŋ jɛ luɔ̱ŋ ɛn mɛ lo̱k yɛ naŋ kɛ siasa. Thilɛ da̱a̱ wät kɛ siasa wä kɔn yɛ kɛ siasa buni ko̱r nuɔrä kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ dirɛ ko̱r kumɛ kɛn kumɛ ni naŋ kumɛ yabä puɔmɔ. Ɛn a iwɔ opposition ni jɛn. A ciɛ kumɛ opposition. So a ram mi tin dɔɔr bä mi go̱o̱l luäk. So yɛn mi cia guic wä ko̱r nyieeny na opposition kɛ kumɛ is fine. Ɛŋɛn kuɛ define nɔn yɛn siasin kuɛ define nɔn rɛy nuɔrä. Cu kɔn nuɔrä ba kɔn define ko̱r a kɛ ja̱ŋ ko̱ ja̱ŋ cɛ ciek päl jɛn cɛ ciek nan tɛ di päl cɛ ciek päl kä cɛ gar päl kä cɛ wur päl na mi na ko̱r a kɛ ja̱ŋ ko̱ ja̱ŋ na ni nuɔrä. Kärɛ wä na ni ja̱ŋ ti kɔn in tɛ kɛ cɛ kä na ni kɔn tɛ kɛ opposition na ni nuɔrä. Guic jɛ la opposition na nuɔrä. So ko̱r tɛ ji̱ kuɔ Jubɛ ji̱ kuɔ Jubɛ na gɔŋ wun na ni nuɔrä mɔ. So jɛn di lar yɛn nɔ wun ni ko̱r mɛ kɛ kɔkɔn nuɔrä guic ni ɛ kam da kɛ ja̱ŋ. Ji̱ ram a guic jɛ kam dan kɛ ɛ kam du kɛ kumɛ ɛ ŋuɔgu cinɛ yi dee bɛl. Ɛ cakɔ ji̱ bi bɛl thin. Simon Simon ci jɛ kä request mɛ tɛm mi go̱o̱r di bä la nuɔrä. Di ilɛ bä liŋ ɛ kɛn. Ɛ kɛn ti kɔn in cɛ jiɛ kɛn news ti kɔn teŋä ti kɔn in cɛ lar yɛ kɛn diaal. Bikɛ la wä liŋ ni walɛ mɛ cɛ kään la bä kiri kɛ jiɛ. Cɛ Simon cɛ yɔrä kä cɛ jɛ käp. Simon is adding, ci ŋä jɛ kä request na wän, I mean, ta rush, and ta define is adding. Bä luc lä nɛ kä normal, bä luc kä news, please, mɛ tɛ kɛ news go̱o̱r bi ja̱ bä gua̱a̱ ti thin mɛ tɛ mi ci liŋ dɔn acetate, bä niɛŋ kɛ jɔw, kɛ gɔr yɛŋä, bɛ jɛ. Gɔr yɛŋä kɛ jɔw, kɛ biɛ bany kɛ jɔw, kɛ biɛ gɔr ŋä, bɛ jɛ. So I will put it in the news evening na walɛ yɔk kɛ thiaŋ na walɛ. Mɛ wɛ tekɛ news after 3 hour to 4 hour. Bɛ wa te break bä bɛ raar, and then mɛ tekɛ broken news bä kɛ bɛ lat. Ko̱r ŋotdɛ kär na rom. Garɛ ji̱ käny cikɛ cop. Cikɛ cop gua̱a̱k ko̱r, cikɛ cop kä front line. So ŋot na tha̱a̱n thun duel ti ɔkiɛn garɛ bin tiɛw ca ko̱r yɛn ca tuɔ. So ca tuɔ, duɔ̱p mi wä peace yɛ wan kɛ duɔ̱p mi bɛ wä nhiam. Ɛn jɛ nɔ ŋa̱cnɛ jɛ wä nɛ differences na kɔn kueŋ na kɛ side ko̱r mɛ cɛ ko̱r yɛ mɛ car. Finally ko̱r mɛ cɛ ko̱r yɛ mɛ car kueŋ different na kɔn inside ko̱r mɛ kɔn wara kɛnɛ jaŋ. Ciɛ mɛ lɛal na tɛtɛ panyɛ tɛr yɛ mɛ car mɛ ŋäcɛ. So lɛ na Riek Machar a ciɛ mɔ nak jɛ wä ciek nuɔrä. Ndiɛ lar jɛ pal nɛ differences nɛ kɔn pal nɛ nyin kam nɛ kɔn ca wee kɔn nɛ kɔn ci nyaŋu ca nɛ kɔn lɛl nɛ ci nyaŋu ca kɔn lɛl nɛ ci nyaŋu cɛn kɛn kɔn ci rɔ ku jiɛ mac. Ɛ bi däm muɔrɔ col kɛ bi nyi muɔrɔ col cɛn jɛn. Pal nɛ differences nɛ kɔn mɛ cɛ te mɛ ci tuɔk kɔn kueŋ nɛ jɛ thiɛ kɛ banɛ lɛ bɛ jiɛ cɛn kɛl cɛn na nɛ ci min ci koran thuɔk kɛ jaŋ ko cɛ yi pal nɛ jaŋ kɛ cɛn pal. Cɛ ŋäc yɛn nɛ ca dämuɔr kɔn na dɛn tɔaŋ cɛ ŋäc ci däman dɛn tɔaŋ kɔn na cɛ ŋäc nɔn jaŋ ŋäc nɛ wä yɛn wärä na ŋäc ni yɛ. So pal nɛ differences na kɔn pal nɛ wä tɛk kumɛ cɛ ŋäc go̱r nɛ go̱r yɛ Machar kurthi ci go̱r yɛ Machar kurthi cɛ ŋäc wä gaŋ ni rɔdu. Kumɛ ni wär gaŋ ni rɔdɛ thilɛ kumɛ mä tɛ kurthi ba lɔ jiɛ nhiam. Kurthi ba lɔ jiɛ nhiam thilɛ mi diɛr kɛ jiɛn kurthi gaŋ na rɔn tɔ di pany. Gaŋ na rɔdiɛn. Thank you. Gak na ni rɔdiɛn. Jɛn di lar yɛn na gaŋ kɛ ni rɔdiɛn. Cɛ wun ni ca wun ni tɛk ko̱r mi tɛk kɛ ŋa tɛk kit ŋa gak na ni rɔdiɛn. Ko̱r mɛ ko̱r mi gaŋ ni cieŋ, gaŋ ni muɔr kɛn guur, gaŋ ni waydu, gaŋ ni muɔlɛn, gaŋ ni rɔdu, gaŋ ni puɔ̱nydu dhadu ko̱ ba yina. Ko̱r mɛ ciɛ ko̱r mi no̱o̱ŋ kɛn jɛ ca wee tɛk ko̱r mi tɛk ri ŋa. Yes. Te movement ni tekɛ rɛydan. Movement ti gua banɛ naŋ thin tɛ rɛydan movement. Tɛ rɛy nuɔrɛ. Kä ca tuɔk a nuɔrɛ. Ti gua banɛ gaŋ thin. Kä ti gua banɛ gaŋ thin. So ca tuɔk a nuɔrɛ. Kä ba nän nɛ nuɔrä. So cu ji̱ naŋ ca wä movement ɛmɛ walai. Mi ti kä movement ti ɔkiɛn ciɛ mi cɛ Dixon Galwa cɛ nɛn. Dixon Galwa, thank you so much. Cɛ warɛga dɛ cɛ nɛn panɛ jɛ. Dixon Galwa mëë kir ni puɔ̱nydɛ bɛ jɛ lakin cuɔ kir la guɛyɛ la lia jɛ in social media. Cuɔ Dixon Galwa cuɔ jɛ. Cɛ warɛga dɛ cɛ gɔr ni wä dee dɛ. Cɛ kueŋ kä front line kɛɛl kɛ nuɔrä. Cɛ kueŋ kä front line kɛɛl kɛ nuɔrä ɛn dee dɛ. So jɛn diɛ lar yɛn nɔnɔ. Ram mi kueth ŋu cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ram mi wiaa nɛn cieŋ kueth cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ. Kä cuɔrɛ jɛ guic. Jɛn diɛ lar yɛ kä cuɔrɛ jɛ loc. Palɛ jɛ la woo a jɛ guiɛ ŋuɔnɔ. Mänɛ woo ci ruacdɛ mi la dee cɛ thuɔɔ. Cɛ pay tok walɛ social media kä cɛ pay tok thiaŋ kä cɛ mɛ tuɔɔ thiaŋ jɛ. Mɛ te thin kɛ ŋänɛ wän mɛ lar ni mi tuɔɔ kɛ ko̱r kɛ 2013. Kɔm in wär mobilize kä ba riɛn gaŋ kä ba gat kiɛn gaŋ kä ba manɛ kiɛn gaŋ. Ɛn wä ji̱n White Army, jäli kɛl kɛ thakindu kɛ mudu, jɛn wunɛ nɛ biɛ ŋa̱c nu te pa̱ny cakɛ na maman, ko̱r mɛ cakɛ na maman. So cuɔrɛ jɛ luny, Bol nya biɛ cu jɛ luc pɛlɛ, a jɛ gɔr cɛ nɛn, lakin ca gɔr luɔcdɛ. Cu jɛ luc pɛlɛ. A jɛn dee lar yɛn ɔ, cɛ jɛ cuɔr a luɔc palɛ jɛ, cɛ rɛ mɛ karɛ nɛn, yɛn nuɔrɛ. So ko̱r ɛmɛ cɛ tɛy tɛ wä nak män kɛnɛ gaat. Ɛŋɛ nɛ ram ku jal thakin kɛ yɛn White Army, thi ram balɛ luee, kä thi ram balɛ jiö ji̱n lɛl mɛnɛ. Biɛ ku jiɛn ti nhiam ko̱r, ko ti nhiam ko̱r. Ca ibi lɛ ca jiö lɛl mɛ, lɛl mɛ, lɛl mɛ, no. Biɛ wä jiɛ ti nhiam ko̱r. Jɛn dee lar yɛn ɔ ko yɛn ti nhiam ko̱r, lar ram ti nhiam ko̱r. So White Army jäli kɛ thakindu, kɛ ma̱a̱cdu, mɔ bi wä jiɛ nhiam ɔ, bi lar kɛ län mi lar kɛ mɔ ca län man di̱i̱t ɔ kɛ nɔ. Biɛ wä jiɛ mɛ cɛ lar ya län man di̱i̱t ɔ kɛ nɔ mɛ ca nään ciɛ mɔ. Ko tekɛ man in ja̱a̱ŋ bä cikɛ thi man in ja̱a̱ŋ. Tekɛ man. Mɛ ca jiɛ banɛ man na. Danɛ kɛ man. Ko in ja̱a̱ŋ bä tekɛ man. In ja̱a̱ŋ tekɛ man. Tekɛ nyɛr. Tekɛ gaat cɛr kɛ kɔn. Mɛ ca tuɔ banɛ man na kɛnɛ gaat. Wanɛ thin. Mi ca tuɔ banɛ pany kɔn banɛ rɔ nä nɔ banɛ kɛ nä ma man ma gaat. Thilɛ riɛk. Ci yɛn ja̱a̱ŋ ca kɔn nhɔk ko cia tuɔ te pany nɛ ko̱r mɛ cia tuɔ cia ciek nä te di pany. Ca kɔn liŋ. Palɛ bɔmban mɛ la bo man kɛnɛ gaat ca kɔn ŋa̱c. Lakin dee pany cia wä nä ni ciek. Mɔ go̱n a tɔŋ kɛ mɛ lɛn lɛr kɛ. Cia na can te wä banɛ man kɔn banɛ kɛ na cia gɔl yɛn White Army liɛŋ a jɛ gɔaa, White Army wi̱i̱ muɔ̱n kɛ liɛŋ a jɛ gɔaa ci wä te na man. Can te kɛ wä banɛ man kɔn banɛ kɛ na kɛ ja̱a̱ŋ. Ti rɔm yalɛ prisoner of war. Liɛk kɔ mi cak ran käp thil liɛk kɔ wä lakin tɛkɛ IO cɛ bi wen ɛnɛ IO. Ɛ cu te prisoner of war IO nɔnɔ. Lakin kɔn White Army thikɔ prisoner of war thikɔ gua ba na yɛn thin ta dan jal kɔ thakiɛn kɔ lakin mi dan ŋäc nɛ nɛ wä ko̱r mɛ ko̱r wunä bi wunä bi nyieny nɛ kɛn. Mi ci wur jäŋä jɛ bi lɛ ri yɛrɛ kɛ wur jäŋä ŋäc nɛ nɛ wä ko̱r mɛ ko̱r wunä mɛ cup nɛ män ɛ wä ɛ garɛ wä ca ko̱r naŋ män. Ɛn te pa̱ny cia lɛ yɛn White Army ko̱r ya naŋ män ɛ ja̱a̱ŋ. So ɛn tädi mɛ ɛn wanɛ thi̱n ca ko̱r ca naŋ män ca yɛ bi lɛ luee. So thilɛ UN bi kɔn bɛ luee kɛ ko̱r ca naŋ män. Ko̱r ɛ cop nɛ kä män. So ko̱r ɛ cop nɛ kä män. Ɛ ŋän ni kuanɛ wä thi̱n yɛn ja̱a̱ŋ kɛ cia tuɔɔk kɔn bɛ preach män ɔ ba liŋ kɛ nuɔrɛ kɛ wi̱c yɛn ɛ gɔaa kɛn White Army gɔaa ko̱r ɛ cop män. Ko̱r ŋäc nanɛ wä mëë danɛ ko̱r ɛ tɛɛrɛ i̱ wunä bi nyieny ni kɛn ba rɔ nä ba rɔ cɔ kɔn wunä banɛ nyieny ko̱r in go̱r kɔn ɛ. Lakin mi cia cop ni kɔn a män ɛ ŋän ni wanɛ thi̱n. Ca kɔn nɔ. Ciɛ bia käp yɛn ji̱ White Army bia päl ɔ. A duer wun yɛn ji̱ White Army. Ciɛ jiäŋ ɛmɔ bia käp bia päl ɔ duer wun yɛn White Army. A duer kä yɛ. Ko ca tuun nan ɛmän. Ciɛ bia käp ɔ. Mɔ bia käp ciɛ jiäŋ ɛ bia käp ɔ. Mi wia jɛ ɔ päl a duer wun yɛn ji̱ White Army. Te pen wun a jɛ risaba la ni cɛk bɛ la guɔ ruacdɛ ciɛ bia käp mi wia päl. A cia nyimor wun nan ca nä cia col. A duer wun yɛn White Army. Ya, gat wee col, kɔm, ŋa̱c jɛ nɔ, but canɛ duɔth thin. Kɛ wunɛ nɛ, ram ma cir liŋ kɛ na, taba nuk ni ciötdɛ ni ciaŋ. Ram mɛ cɛ na lɛl nɛ rɛy nath, ram mɛ cɛ mɛ lɛl rɛy nath, pal ni jɛ. A jɛ lɛrɛ. Jɛ lɛr kɛ kɛn. Gaat nuɔrɛ ti kɛn nak kɛ nuɔrɛ, ba gaat nuɔrɛ wunɛ kɛn kɛ nak. But tɛnɛ gua̱a̱ cäŋ kɛl bikɛ jɔɔy in wunɛ nɛ mëë dan ca nuɔrɛ ca kɛ betray kɛn. Ɛn a gaat nuɔrɛ ti go̱r kɔ ba nuɔrɛ a tiak kɛn. Palɛ kɛn nɛ nɛ kɛ. Ba cak cak kɛ bi lat kɔ bi gua̱n tɛɛr bɛ rɔ kap thin. Gua̱n tɛɛr mi wɛ ŋa̱c in wä ti gaat nuɔrɛ ti nak gaat nuɔrɛ kɛn bɛ rɔ kap thin bɛ kɛ wä nɔŋ cie mi cɛ kɛ wä dee cɛ kɛ kui̱n kä front line. Kɔ ŋa̱ go̱r ba nuɔrɛ nak kɛn. Cuɔnɛ kɛ lɛ rɛf. A jɛ lɛl nɛ nɛ jɛ. A cuɔrɛ jɛ kueth palɛ jɛ cɛ juɔ palɛ jɛ dhɔl ŋuanɛ palɛ jɛ. Palɛ jɛ mɛ tiɛ kɛ ram. A wula fa la wɛɛdɛ ci na nyin thin kä wula wɛɛdɛ. Ci na nyin thin kä Bintiu. A kä pi duɔmi wä piso 1 kɛnɛ piso 3 ci na nyin thin wä run. A jɛn ko̱r ŋäc kɔnɛ kä wä la nyin ni kɔrɔ kɔn nuɔrɛ. But cuɔrɛ wä thin tɛɛr na ni jɛ la wä nyin kɔn kɛ jaŋ la wä nuɔrɛ mɔ ci bɛ nɔ bɛ lap jaŋ cɛ bɛ kɛ lap nuɔrɛ. So ci kɛ gaat nuɔrɛ ko cäŋ mi wi̱i̱ bunɛ lɛ kɛ gaat ci nyɛŋu gaat ci nyɛŋu kɛ nuɔrɛ ti jaŋ. Kɛ nuɔrɛ ti jaŋ barɛ kɛ cɔl kɛ jaŋ. So cuɔnɛ kɛ la cɔl nɛ kɛ nuɔrɛ cɔl nɛ kɛ jaŋ. So ɛ rɛydiɛn bä ɛn ji̱ thuk duël ɛ kɔn tɔ ca rɔ kɔak kɛ jaŋ tɔ rɛydiɛn bä tɛ ni ti kɔw. Thuk duël ɛ kɔn diaal tekɛ kɛ jaŋ tɛ ni adiɛn kɔak kɛ jaŋ. Ci mi cia lo̱l nɛn kɛnɛ nya nath jɔ̱ŋ kä cia ŋa nɛn rɛy ji̱ käny kä cia ŋa nɛn rɛy pan gak tɛ ni adiɛn kɔak jɛ kɛ ma päth pan gak. Nɛ nyi ŋuan ca rɔ kɔak. Ma päth pan gak pay kuany. Kɛn thi̱n wun ca rɔ kɔa. Tɛn ya diɛn kɔa ni kɛ pan gak ti wa bun cieŋ na wa lor kä ji̱ dhirɛ kä pan gak ca diɛn yo ca diɛn mar kumɛ. Ca rɔ kɔa ni ti kɔn. Ca rɔ kɔa ni kɛ pan gak. And then cɛ ni ya diɛn kɔa rɛy lɔk kä ti ya diɛn kɔa tɛ guɔn kuɔth meri kɛn ri ka kok ca rɔ kɔa. Ca rɔ kɔ jaŋ. And then kä Bintiu bä tɛn kɛ na ti ya rɔ kɔ jaŋ. But cikɛ thuk duël kɛɛliw. A cäŋ majority thuk duël kɛɛl. But ciɛ kɛn thuk duël kɛɛliw. Ciɛ kɛn thuk duël ya diɛn kɔ ti nhɔakɛ duŋ jäŋä. So kɔn nhɔarɔ kɔn nuɔrɛ kɛ wunɛ nɛ mɛ tɛkɛ ram mi ci ka̱y raar kɔn mi nɛ na. Cäŋ wanɛ kɛn thuk duël mɔ pal ni jɛ banɛ kɛ cɔl kɛ ji̱ thuk duël mɔ. Nɛ ti group ti ci ben ti ba na ben ya diɛn mar ja̱a̱ŋ. Yes, bä kɛ thuk duël mɔ, lakin mar kɛ nhɔrɔ ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ ti bɛ wi̱c ja̱a̱ŋ ciɛn kɛn ji̱ thuk duël mɔ kɛɛliw. So jɛn dee lar yɛn ɔnɔ thuk duël kɛɛliw. Kärɛ jiɛn bä rɔ mar ja̱a̱ŋ kɛ nɛ ti ma yɛn na. Group mɛ ma yɛn cäŋ wanɛ kɛn thuk duël mɔ cikɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ lap kɛn, but naŋ nɛ jɛ lap wunɛ nɛ. Group mɛ ma yɛn mi ci rɛ mar ja̱a̱ŋ, group mɛ tɔt mi ci rɛ mar ja̱a̱ŋ mi na nuɔrɛ. So ba lo̱c nuɔrɛ. Ca ji̱ Bintiu, Dakweth, ca ji̱ Bintiu, ca kɛ bi tiam, ɛ nɛy ti nyin ti a diɛn mar ja̱a̱ŋ. Cieŋ kɛn ba ji̱ Bintiu ba kɛ tiam kɛn. Ji̱ Bintiɛw bum kɛ tet bikɛ te ko̱r ɛmɔ kä ba juɔc gua̱n tɛ̈r kɛɛl ni kɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ba kä juɔc ni kɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛn ji̱ Bintiɛw te walɛ thi̱n kɛn run bia ni ti kɔ bia kä liŋ ɣöö ca ji̱ Bintiɛw cikɛ bä raar kä ca ja̱a̱ŋ ca kä juɔc kɛn. Alap ja̱a̱ŋ ti kɔn te nuɔɔr ti kɔn te rɛy Bintiɛw komi te na rɛy Bintiɛw kä te na gua̱th thiɔkiɛn. Cɛ ja̱ŋ ni juɔc na rɛy kal kɛn nuɔɔr mɛn Nasir ni ram ya deploy thi̱n pany kuäär ya deploy thi̱n kɛ Nasir ɛ dho nuɔɔr. So lan ni jɛ wunɛ nɛ ŋa̱c ni jɛ ɛn wunɛ nɛ koran mi tanɛ kɛ ni ti ti kui̱ cɛ bi kään. But tɛr ni jɛ. Nyieeny ni kɔn ko canɛ ŋuan te pany kɔn canɛ la 90% cikɛ duɔth la 10% kä rɔ̱diɛn. So 10% te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ti cɛn kɛn kɔn banɛ guic ni kɛ rɛy nuɔɔrä. Ɛ kɛ very important. Bi mal Kuɔth ti kɛɛl bia but mal kä bia niɛn mal guath ni kun diaal. Nyɛ nɔ cɛ ner. Nyɛ tuɔc mal mi di lɔŋ kɛ Egypt. Cuɔl James mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ. Nyuɔn Garkuɔth mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ. Jal Lok mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ. Thank you for thumb wacɛ ŋä kɛ final thumb, thumb mi dit. Kor Rik Puk mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ. Kor Rik mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi dit lɔŋ nyɛ tuɔɔc kɛ Egypt mal mi gɔaa lɔŋ man nyaŋ kuaar mal mi dit lɔŋ man thɔm. Cɛ lɛr kɛ malɛ, cɛ lɛr kɛ malɛ in diaal. Jal Lok mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ. Bol Pi Peter Maliet mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ. Wanɛ kɛ wä nhiam a yɛn i̱ diaal i̱ cia ben cäŋ ram kä ciötdɛ ni nɛn kɛ ram ci ŋä moc thɔm nɛ wä nyuanɛ ŋä moc kɛ thɔm. Pator Biɛl mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ mɔc ni ŋä kɛ thɔm yɛn garɛ kɔn diaal mɔc ni ŋä kɛ thɔm. Thank you so much. Ca ŋä moc kɛ tu thɔm ni, ca ŋä moc kɛ tu thɔm, ca ŋä moc kɛ tu thɔm, mɔc ŋä kɛ thɔm, mɔc ŋä kɛ thɔm. Michael Gony mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. David Nhial mal ma gɔaa mal ma dit lɔŋ. Ruac Gadit mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Ruac Gadit mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ mɔc ni ŋä kɛ thɔm. Nyamɛdɛ Buk mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Lueth mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Gɔk Jak mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Kueth, Kuey Kueth mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Kuey Kueth mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Martin, Martha Nyalwa bi dit mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Man Wayami mal ma dit lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ. Man Wayami mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Min an cɛ mama mual dial nen cɛ nen ba mama mual dial ti lɛr kä malɛ. Gua ti thinɔ. Dual ma tik mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal mɔ yɛn kɛ thɔm yɛn diaal cɛ moc kɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal. Thok Jɔŋ mal ma dit, Gar Kuɔth mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ cɛ lɛr kä malɛ guath ni kun diaal. Bia but kɛ mal kä bia niɛn kɛ mal. Kä cia kä bia thiaŋ mal guath ti a thin tɔ. Nya Yual Jɔk mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Mal ma dit lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ. Nya Salam mal ma dit, Nya Salam. Ma Jaŋ mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Nya Salam mal ma dit lɔŋ. Waŋ Koor mal ma dit lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ. Waŋ Koor ma tay mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ ner yɛn diaal ni diaal kɔn ni ciaŋ muc kɛ thɔm. Wun Wäär mal ma dit lɔŋ. Wun Wäär Rial mal ma dit lɔŋ. Wun Wäär mal ma gɔaa lɔŋ mal ma gɔaa. Tut ma Thiaŋ mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Ci ner gua ti thin cɛ ner yɛn diaal ni diaal ni cia ben. Zainab mal ma dit lɔŋ. Zanuba mal ma dit lɔŋ. Zanuba kä Australia mal ma dit lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ. Mal ma gɔaa lɔŋ nyɛ nyiɛrɛ mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Nyɛ nya cuap mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Nyɛ nyiɛrɛ ci ner lɔŋ. Bitho Duel mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal, yɛn diaal cɛ ner. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl kä bia but kɛ mal Kuɔth yɛn diaal tia thin. Ya lɔŋ pa dit mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Ya laŋ mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Gat wec mal ma dit mal ma gɔaa.